Cóñde aiccí diyán bála hotá hoói zai. Hás gorí hédin eggúa húzure onlainor mazé eggúa bídiyo tuille onorá cámne dekíba. Ar bídiyo ibá añáttu hás gorí bicí bála laiggé. Húzure agottú eggúa dhoóñr gas zibá bicí eli giyói, íba zaiyóre théliyoré saiyé. Mani bídiyor mazé ekkán mesej dibálla onoráre. Onorá cúndor fúniyo. Théli saiyé uzu no, mani mesal dibálla. Abar híbaye gura gas ekkódare elai théli dahái. Mani híbaye buzáito saiyé dé, gas eggúa dhoóñr ói zailé goi, zendila dhoóñr, héndila tái zagói. Honikka théli liyé uzu no, behañ goittó sailé behañ gorí no faré, kiyólla gas dhoóñr ói zailé goi. Kintu gura hale híbare behañ goittó sailé behañ gorí faribá, uzu goittó sailé uzu gorí faribá. Tar mani húzure buzáito saádde, fuaindóre cóñço hále uzu goríbolla kucíc gorá foré. Zodi cóñço hále zodi fuain uzu gorí no fare dé óite gile, behañ bóddo ói zailé goi, tuñí zeto kucíc goríba goró goi, tuáñr fuaré tuñí thík gorí no faribá, uzu gorí no faribá. Mesejcán dekí añáttu hás gorí bicí bála laiggé, onottú yó bála laiggé bóli acá goróm. Te areggúa bídiyo, areggúa bídiyo mesej dibálla bana za dé. Onoráre yó añí bídiyo ibá banai didde, taki one ekkán bála mesej fafán, buijjó né? Hédin Indiyar mazé maiyafua eggúa rep kes loiyaré boóut tamacá ókkol óiye. Maiyafua eggúa rep goijjé, ikká ukká, boóut dhíla zamela ókkol óiye. Eçé eggúa báiye bídiyo tuille hédin socel midiyar mazé, bái híba yó Indiyar dóde. Toi maincé híballa jastis gorér, mani insáf mager, maiyafua híbare insáf dibálla zibáre niki rep goijjé maiyafua híbar. Socel midiyar mazé hár eggúa influencer híballa mati hári giyé, dhoóñr dhoóñr selebriti ókkol híballa mati hári giyé. Hás gorí ziyán goijjé yían bicí dhoóñr golti goijjé zará goijjé. Toi híba dekí eggúa maincóttu demakor mazé aiccé dé, ítara zará niki jastis gorér, insáf mager, naki maincóre daháibolla mage dé, naki eéñtte taráttu insáf asé dé héen goi mage dé. Yíanoré sek goríbolla eggúa bídiyo banaiyé eggúa báiye, báiyor hammán bicí bála laiggé, eggúa gura fuaré rastattú áñça der, onorá bídiyo dekó. Toi íbaré muk bañdíyaré doñt óile zargói. Asóle íba bídiyo banaibálla hítara eggúa ekting goijjé dé. Taki maincóttu zendila niki jastis bóli hoiyaré hámdordi dahár ehón. Asólotor mazé ki héndila hámdordi asé dé óine noó, yían sek goríbolla. Toi maiyafua íbaré muk bañdí loi zailé goi, muk sáin gorí sibi dóri loi zailé goi, onorá bídiyo dekódde. Honikka íbar uzu firi edde no sar. Beçiyain áñçi zargói, beçain áñçi zargói. Honikkattú honó hotá edde no. Bas kintu ekkán rep kes otóba honó hotá ói héngole beggíne jastis, jastis héngore sirif views olla jastis maribó dé. Yían buzáito saidé bái bái. Onoráttu zodi koumi tákile, onoráttu zodi ói yían koumor hílaf ham óiye, héndila one buzé dé óite gile views olla sinta no goijjó. Views or sinta gorí ar zonolla has no hoiyó. Onor dilor mazé yó ar zonolla muhábbot táka foribó. Riyal laif or mazé héndila ór, no maiyafua eggúa loi honikka céçkani gorér, ikká ukká gorér, bottomizi gorér. Onoráttu híyan mazé mati za foribó. Kiyá buli óile maiyafuain hodin bicí komzur, taráre dóñk dile dé ehón dhoore zagói. Eéñtte mobailor mazé jastis, jastis hoilé kessú no óibo. Riyal laif or mazé añárattú gom ówa foribó. Añí Indiyar mesal diyaré eçé onoráre hoóidde, eçé yó boóut héndila óde asé, óibo dé asé, no dé héndila no, añárattú riyalot gom ówa foredde. Socel midiyat no, socel midiyat to házaro kiriyetor ókkol aibó, házaro zon házar dhíla gorí gom kuwa laibó. Híin loiyaré tuñí honódin izzot no faiba. Bos izzot faiba de tuñí riyal laif or mazé zodi ar zonolla hámdordi rakó, muhábbot rakó, no tuñí asóle gom de óite gile sob somoi izzotot tákiba. Mesej bála laiggé buli añí acá gorí. Bála lagile bídiyo céar goró. Ar hás gorí duar mazé yad rakíba. Assalamu alaikum.